Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ardinor Arfianto. Di sini saya akan menjelaskan mengenai tugas dari mata kuliah multimedia dari dosen Pak Hasan Basri. Di pertemuan kali ini saya akan melanjutkan dari pertemuan 9 ke pertemuan 10. Pertama-tama ini dari pertemuan 9 ini sudah jadi 2 slide 1 dan slide 2. Di sini kita play dulu untuk pertemuan 9 seperti apa. Nah, di pertemuan 9 sendiri ini belum ada efek suara ya, teman-teman. Di sini kita akan menambahkan efek suara. Pertama kita pilih dulu dan kita pilih efek option. Di sini kita aktifkan untuk soundnya, kita pilih sesuai keinginan kita efek suaranya. Di sini saya akan memilih untuk efek suara kamera. Di sini kita pilih, habis itu kita oke. Nah, seperti ini. Selanjutnya kita tambahkan di yang selanjutnya nih. Di sini kita pilih juga seperti yang pertama. Kita samakan saja untuk efek suaranya kamera. Lanjut ke yang ketiga. Kita pilih juga efeknya efek suara. Baik teman-teman, tadi di sini juga ada untuk tampilan untuk selamat datang. Di sini saya juga akan menambahkan efek suara, tapi di sini efek suaranya akan saya bedakan, yaitu untuk efek suara yang klik aja lah biar lebih simpel. Baik teman-teman, di sini sudah saya beri efek suara. Untuk lebih pastinya kita play aja untuk melihat bagaimana untuk efek suaranya. Baik teman-teman, di sini sudah jadi ini untuk slide 1 dan 2. Kita akan melanjutkan ke slide yang ketiga sesuai dengan pertemuan ke-10. Itu kita akan membuat slide yang ketiga. Di sini saya akan view-nya, saya akan memilih slide-nya yang blank. Habis itu kita pilih untuk desainnya. Di sini saya akan menggunakan desain slide-nya yang ini aja lah. Setelah itu di sini kita akan membuat tampilan untuk selamat datang juga. Di sini kita ketik dulu selamat datang. Oke, di sini udah kita ketik dan kita akan rapikan dulu untuk teksnya. Kita rapikan. Oke, kita perbesar dulu untuk ukuran formnya. Di sini saya akan menggunakan ukuran form 28 lah. Kita tarik dulu untuk merapikan agar lebih jelas dan terbaca. Sini sama, saya akan menggunakan 24. Oke, di sini kita perbesar juga, kita menggunakan 28. Oke, teman-teman, di sini sudah saya rapikan untuk teks-teksnya. Kita tambah untuk animasinya.
Oke, untuk itu kita pilih dulu animasinya ingin menggunakan apa nih teman-teman. Di sini saya akan menggunakan yang apa ya, yang agak menarik lah teman-teman. Oke lah, di sini saya akan menggunakan split. Oke teman-teman, di sini sudah saya gunakan animasinya, tapi belum ada efek suara. Oke teman-teman, di sini sama seperti yang untuk slide nomor 1 tadi, kita tambahkan efek suaranya, pilih efek opsi. Di sini kita soundnya kita aktifkan. Kita pilih juga lah yang seperti tadi aja, efek suaranya kamera. Kita oke. Setelah itu kita lanjut ke yang kedua nih, untuk teksnya mahasiswa. Kita pilih juga bentuknya seperti aja. Setelah itu kita kasih efek suara juga, kita aktifkan nih di sini untuk soundnya. Kita kasih kamera juga, kita oke. Setelah itu teks yang ketiga kita kasih efek animasinya lagi. Setelah itu kita kasih efek suara lagi seperti yang tadi. Oke, kamera. Oke teman-teman, seperti ini teman-teman, kita play. Oke, ini terlalu cepat ya teman-teman, tapi nanti setelah kita itu bisa kita atur lagi. Oke teman-teman, ternyata di sini juga harus ada tampilan di sini untuk logo. Oke, kita tambah logo. Ini teman-teman logonya. Oke, kita atur dulu teman-teman untuk logonya seberapa besarnya. Kita rapikan. Oke teman-teman, untuk logo udah, kita kasih animasi lagi. Di sini kita animasinya pilih aja yang oke lah, saya bedakan. Untuk ini, untuk itunya fly in aja ya. Oke. Oh, terlalu cepat nih. Wah, yang ini aja nih, yang slow. Oke teman-teman, kita tambahkan efek suara di logonya. Efek suara di logo agar klik aja lah. Oke teman-teman. Oke, untuk itu kita play juga nih teman-teman yang slide ketiga. Oke teman-teman, untuk slide ketiga udah selesai nih teman-teman. Kita lanjut ke slide yang keempat. Oke, kita new slide lagi. Di sini akan menampilkan teman-teman di slide keempat biodata mahasiswa. Oke teman-teman, kita ketik dulu untuk biodata mahasiswa yang di slide keempat. Terdapat biodata mahasiswa. Kita teks dulu.
Oke teman-teman, di sini untuk slide keempat isinya biodata mahasiswa sudah selesai. Kita bikin untuk teksnya, kita edit dulu untuk teks-teksnya biar rapi teman-teman. Di sini kita rapikan. Oke, kita atur dulu teman-teman biar rapi. Kita tarik-tarik, kita rapikan teman-teman di sini agar terlihat rapi teman-teman, biar dilihatnya agak enak gitu teman-teman. Kita rapikan teman-teman agar rapi. Oke teman-teman, di sini udah kita rapikan. Oke teman-teman, di sini tinggal kita menambahkan animasi nih teman-teman. Kita tambahkan animasi seperti yang kita inginkan. Teman-teman, di sini saya akan menggunakan animasi. Oke teman-teman, untuknya skip aja. Setelah itu kita berikan efek suara teman-teman seperti tahap yang tadi. Kita aktifkan soundnya, kita beri efek suara kamera. Oke, setelah itu yang kedua kita beri animasi sama teman-teman, animasinya. Setelah itu efek suara, kita oke lagi nih. Ini teman-teman. Oke teman-teman, masih sama kita tambahkan. Oke teman-teman, ini di sini untuk slide yang keempat udah selesai. Kita coba tampilkan dulu untuk slide yang keempat seperti apa. Oke teman-teman, ini untuk slide keempat sudah selesai. Oke teman-teman, kita coba play dari slide yang pertama, dari pertemuan ini nih, dari yang pertemuan 9 dan 34 ini pertemuan ke-10 teman-teman. Baik teman-teman, kita coba, kita play.
Baik teman-teman, di sini sudah selesai nih teman-teman. Untuk pertemuan 9 dan 10 sudah selesai. Mungkin teman-teman sampai sini dulu kita memberikan tutorial tentang bagus ataupun simpelnya animasi di PowerPoint. Oke teman-teman, apabila ada salah kata nih teman-teman pada saat saya menyampaikan tutorial, saya mohon maaf. Untuk itu sampai di sini dulu teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman.